Hello everybody and welcome back. My name is Striker Disco. As you know already, your English teacher. I am overjoyed to be here with you all. In this lesson, I am going to teach you 15 colors in English. Salut tout le monde, bienvenue dans la vidéo. Moi c'est Striker Disco. Comme vous connaissez déjà, professeur anglais pour là. Moi très content là avec vous. Dans les leçons ça je dis à vous enseigner 15 couleurs en anglais. Et en pile couleurs. But in this lesson, I'm gonna teach you 15 colors. I'm going back. Ok? Avant de commencer, on compte qui ça vous fait déjà. Like et abonner avec la chaîne là si vous pas faire ça. Ok? Now let's get started. On commence. As you can notice on the board, comme on capable on start this tableau. 15 colors in English. I say colors because it's plural. 15 colors in English. 15 couleurs en anglais. Il y a un pile couleurs. Mais dans les leçons ça nous dit on va l'enseigner 15 couleurs en anglais. Okay. The first one is black. Black. I take my time to pronounce these colors correctly for you, but you also take your time to repeat after me. Ma prends temps pour prononcer Koulè bien pour correctement en anglais, ou même aussi prends temps pour répéter after. Okay, let's go. The first one is black. Black. Premier couleur c'est black. Deuxième couleur, the second color is blue. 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 Brown is the third color. Marron c'est troisième couleur dans les sons. Brown. Brown. Green. After brown, we got green. Green. Gray. Gray. Pink. Pink. Red. Red. And yellow. Yellow. After yellow, we got white. White. It's not right. Right. No. There is no R here. We got white. White. Dark blue. Dark blue. Navy blue. Navy blue. And garnet red. Garnet red. Light blue. Light blue. And cream. Cream. And the last colors in this lesson is orange. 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 Okay? Now I'm going to give you the meaning of these colors. Of these colors. M'bral ba ou signification couleur. Okay. The meaning for black is noir in French. Signification black, là c'est noir. Black means noir. Blue is bleu. Brown, marron. Green, vert. Gray, gris. Pink, rose. Red, rouge. Yellow, jaune. White, blanc. Dark blue, bleu foncé. Dark blue, bleu foncé. Navy blue means bleu marin. Bleu marin. Garnet red means rouge grenat. Rouge grenat. Light blue means bleu clair. Bleu clair.
Cream means crème. Cream, crème. Orange, the last color for today is orange. It means orange. Orange. Hey guys, as you can notice, I have a red shirt in me. Yes, I have a red shirt in me. Mwen gen yon chemise rouge sou mwen. Ok, kounya nou gen yon ti question pou. Question sa nou pral pose ou la wap nou koni an ba komante video. Yes, I really like your color. Okay? The question is, tell me what do you prefer in these colors? Dim ki koulè ou preféré, dim ki koulè ou plis reme nan tout koulè sa yo ki sou tablo. Okay? But me, my favorite color is blue. Koulè m plis reme se bleu. Ba konen pou mè. Mette lan ba komante ya, dim ki koulè ou plis reme. Okay? That's enough for today. I hope you enjoyed this lesson, and I think you're gonna love it too. Memorize this lesson. This lesson talking about 13 colors in English. Do not forget to like and subscribe for more upcoming videos. Okay? Abonnez pour ka jen plus vidéo. Merci avec vous même qui regardez vidéo. Merci parce que vous toujours été fidèle avec channel ça. Pas oublier toujours like vidéo à chaque fois que vous regardez et puis abonnez avec channel là. Okay? It was a wonderful moment in this lesson. See you next time.